Doo nú mi mɛ mɔ gbɔn wěkɛ́lá mɛ sín gɔnu Edɛ́nu kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe? Agɔ̌ e jí mi ɖe, xá e mɛ mi ɖe ɖěbǔ bó mi kpɔ́n lɛ́ɛ é, mǐ dó gbe nú mi bǐ, ɖɔ mi ní kúdó tɛnígbe. Mi ɖésú mi ko tunwun ɖɔ lé égbé ɔ́, yɛhwe lɛ́ɛ sín xwe wɛ, bɔ ayǐhɔ́n tlóló ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ná nyí mɛkúkú lɛ́ɛ sín xwe. Vomimɔ étɛ́ ka ɖo yɛhwe lɛ́ɛ kpódó mɛkúkú lɛ́ɛ kpán sín akpáxwé? Mǐ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn, é wɛ zɔ́n bɔ mǐ ylɔ́ Vénérable Suprême Évangéliste Maraxu Alɔmakpé Raymond, bɔ é ko ɖo agba mǐtɔn sá fí, bɔ mǐ ná yí jǒnɔ tɔn. Ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, ní a ba ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ e nyí yɛhwe ɔ́ wú, a ba ná mɔ nukúnnú jɛ é nyí mɛkúkú lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, è kɔn nɔ ɖu xwe énɛ́ ɔ́ ɖo sinsɛn lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ a? Sinsɛn alɔkpa étɛ́ lɛ́ɛ wɛ kɔn nɔ sɔ́ yɛ̌yi nú mɛ e ma sɔ́ mɛ fí ǎ lɛ́ɛ é? A ɖó mɔjɛmɛ tɔn wɛ nyí ɔ́, kpɔ́n nǔwiwa éyɛ́ dandan ɔ́, a ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mi ka tunwun ɖɔ lé é kún nyí nyɛ ɖokpónɔ wɛ nɔ nɔ nǔ wa lěhunkɔtɔn jí, nyaví mitɔn dě nú ɔ́, Ajimɔ Kúɖenukpo tɔ́ jí. Wá bɔ. Yɛhwe ló, yɛhwe wɛ nyí Aklúnɔ. Ma wá ja nɔ nɔ e. Yɛhwe wɛ nyí Aklúnɔ. Yɛhwe. Awa, hwenu e nyɛ ɖo nǔ xo wɛ Sinjangun mɛ gbé ɔ́ ɛ. Énɛ́ wá sɔgbe bɔ é ɖo dɔ̌n mi ɔ́ xo ɛ, énɛ́ a wá byɔ́ akpá dě tɔn xwé ɔ́, ahwangbahún wɛ nɔ xo dě. Ahwangbahún wɛ nɔ xo dě. Agunví ɔ́ jɔ ma tɔn, ìtàn dɛ̌dɛ̌ pẹ̀sẹ̀. É nɔ wá ɖɔ é kpo ɖé kpo, ó jí gédégédégédégédé, gédégédégédégédé. Awa, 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 akúgan bɛ yɔ nú we. Mawu é kpɛn gbɔn. Akúgan bɛ yɔ nú we. Lɔɖɔ mlɛ nyi lɔ ji vivi ɖu glɔ nɔ gbele tɛ mi ɖe nɛ. Awa yɛ. Gbangban. Agisi, agisi ahwangbahún wɔ. É ma yi go yi. Agisi ahwangbahún wɔ. Lo xo hun. Awa yɛ. Lo ji han. Lo ɖɔ xo. Nu mɔ nu gbɔn nu yɔ do ní akpa. Amɔ, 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 mɛ bǐ nu mɔ nukún jɛ nǔ e a nɔ ɖɔ lɛ́ɛ o. Nú gbɔ nɛ̌ ɖɔ. Dó gbe nú yě mɛ ɖo mǐ gɔ́n lɛ́ɛ. É ná cɛ nɛ́ gbangban gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ Benɛ́ví sun si gbó nyɔ si gbó mɛ mɔ mì kpɔ́n gbɛ lɔ mɛ lɛ bǐ kpákpátá ɔ́, Mawu Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ gblagada ma sún ɔ́ dó ɔ́, é ka ná kpɔ́n mɛ lɛ ganjí bɔ égbé sín azǎn jí ɔ́, mì ɖi ɖɔ yɛhwe gbangban bɔ yě ɖo ɖuɖu zǐn gbɔn agbègbè lɔ bǐ jí. Sɛ́nu mɔ é jɛ ɖó bɔ é ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɛ mɔ ní bɛ yí yɛhwe en bonne et due forme. Nú kɛ́ ní zɔn wútu mì ɖɔ mɔ̌ ɖɔ gblagada ɔ́, é ma gǎn nɔ aga dó mi lɛ́ɛ gbélé kpɔ́n ǎ. Mi ná zé nǔwiwa égbé tɔn ɔ́, un zé dó yɛhwe lɛ́ɛ tamɛ. Éeǒ gbódó mɛ mɔ ní kú lɛ́ɛ sín tamɛ gbó gbangban gbigbidi bɔ ká ná dó nyi ní nyɔ́ xó lɔ nɛ́ gbɛví gbɛgbɛlɛgbɔ ɖɔ ɖɔ nɛ́. Gbɛtɔ́ ɖó ná tínmɛ ná mì. Étɛ́ lɛ́ɛ, étɛ́ lɛ́ɛ ylɔ́ ɖɔ yɛhwe? Yě ka ɖo yɛhwe lɔ yɛ gɛ́ tɔn zɔn. Mɛ̌ lɛ́ɛ, mɛ̌ lɛ́ɛ gǎngán nɔ ɖu yɛhwe lɔ? É ka jɛ ɖó ná yě ní fɔ yɛ̌yi ná mɛ kúkú mǐtɔn mɔ ní kú lɛ́ɛ a? Yě ka hɛn yě ná wɔn yě ya? Sɛ́nu mɔ é jɛ ɖó. Mi vo fɛ́ ɖɛ tɛn mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Ahun ní kun mi. Mɛ mɔ ka ná mɔ dǒ ná ɖɔ ná mì ɔ́, é yi nɛ́ mì hɛn wá mì nɛ́, bɔ é wlá agba mǐtɔn lɛ́ɛ ganjí, é ɖɔ mì azé wlé mì bɔ é lɔ fún ɔ́, é ná kɛ nu kpa dó ɖe cí aganjí. Nu mɔ nyi kpé é ka ɖó tɛnmɛ ná dó ɖɔ xó ní gbɛ ná mì a? Mi vo fɛ́ ɖɛ tɛn mitɔn mɛ. Atakín jɛ afíntín te kɔn. Ajɔxanú lɛ́ɛ bǐ ní kpé mɛ. Sɛ́nu mɔ é jɛ ɖó. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, nǔgbó wɛ mɔ̌ nyí gbɔn nǔgbó dódó é nɛ́. Ná ɖɔ nú Martin Tɔ́nyisɛ́ bɔ é ná dó alɔ mǐ bɔ mǐ ná yi xwé mǐtɔn jí. Ajimɔ Kúɖenú. É ma yi go yi nɛ́, yɛhwe mɛ mì lé mɛ, amɔ nú ló dɔ ayǐ. Bɛ nɛ. Mɛ bǐ kpátá mɛ yí yɛhwe gbe. Awɛ dɛ. Mɛ ló dɔ avo do. Hun yɛhwe yɛ nyí hwlɔ ni. É ɖo yɛhwe hwlɔ jɔ wa yɛhwe. Saint Martin. Alo mɛ ɖɔ Saint Jidadi kpɔ́n ma nu ganjí ná ma ɖɔ ado wɛ. Aha, Saint étɛ́ a ɖɔ ni? Saint Martin. Ɛhɛn, bɔ nyɛ lo. Saint Jidadi é glɔ ma, é gban. Wɛ dɛ. Yɛ ma ɖɔ Saint Jidadi, é ma jɛ. É nɔ ɖɔ. Ná ɖɔ Saint Gildas. A se kpɔn. Lɔ ma se kpɔn. A ma se. Saint Martin. Yɛhwe Martin. Éeǒ, nɔ, yɛhwe atingbanɔ lɛ́ɛ ni wɛ ni ma. Alɛ gbɛ yɛ. Vénérable suprême évangéliste, alɔ sɔhun, alléluia. Alléluia. Nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Mi fɔ́n ganjí. Éyɔ́. Égbé mi sɔ́ miɖée sɔ́ xwlé yě mɛ ɖo mǐ kpɔ́n lɛ́ɛ. Zé miɖée dó sí aganjí, sɛ́nu mɔ é jɛ ɖó. Nyɛ nɔ nyí Vénérable suprême évangéliste Sawosi Alɔmakpé Raymond. Nyí sous-région gán Godomɛ E. Éyɔ́. Bɔ Mawu ɔ́ ɖo fínɛ́ nú mi ganjí. Ayi, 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 mɛ gúdo ma lɛ Mawu xɔ fínɛ́ jí. Ma lé ma xɔ ɖe ayi. Awo kpɔ́n Mawu xɔ ko fínɛ́ kpó ma fínɛ́ kpó ɔ́. A nyí nǔnywɛ́tɔ́ awo tɔn. Yɛhwe. yɛhwe, bɔ è nɔ ɖɔ mɛ bǐ nɔ fɔ́n, é nyí ɖɔ azǎn nukɔntɔn abɔxwísun ɔ́ tɔn, è nɔ ɖɔ Toussaint, Toussaint, bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖu xwe, bɔ xwe ɖu jɛ́n nɔ ɖe hwɛ. Fítɛ́ nǔ énɛ́ ka fɔ́n sín? Mɛ kɛ́ lɛ́ɛ ka nyí yɛhwe? Énɛ́. Oo, gbɛtɔ́ ɖo ayǐkúngban jí fí ɔ́, é jɛ́n yɛhwe hǔn. É nɔ ayǐkúngban jí fí, bó xo Mawu sín kan, bó jǐya, é kú dó Mawu sín ta mɛ, é kú dó azɔ̌ sín ta mɛ. Bɔ Mawu ɔ́, é zé e dó tɛn ɖé mɛ. Yě wɛ nyí yɛhwe. Mɛ e sín nyǐkɔ mi se bɔ è nɔ ɖɔ yɛhwe lé, yɛhwe lé, yɛhwe lé, Pɔ́lu, Pɔ́lu, ya ɖé e ji, kan ɖé e xo, azɔ̌ ɖé e wa. É wɛ è sixú jó mɛ lɛ́ɛ dó ǎ, bɔ è zé azǎn dó te nú yě. Bó ɖɔ jí ɖó è nǎ flín mɛ lɛ́ɛ bó ɖu xwe tɔn. Hǔn mɛ e sín nyǐkɔ mǐ ko se lɛ́ɛ, égbé din mǐ nɔ se ɖɔ è ɖó nyǐkɔ nú we nú a nyí Gérard. A nyí, é wɛ ko nyí yɛhwe ǎ. Nya yi glɔ́ xó ɖɔ din, é ko nyí yɛhwe ǎ. Ahɛn, é ma xó ɔ́ tɔn. Nɔte, ná tínmɛ xó ná dé. Yɛhwe lɛ́ɛ sín nyǐkɔ, é wɛ mi zé. Ényí a nyí Gérard, a nyí Pierre, Jacques, wɛ ko nyí yɛhwe ǎ. Ényí a sixú wa nǔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔhun ɔ́, bó wá yi niveau énɛ́ ɔ́, Mawu ná zé we húzú yɛhwe. Ahan, hǔn a ɖó ná ɖe afɔ dó mɛ nú mɛ e nyǐkɔ e ɖo ta nú we bó ná flín yě lɔ ko wa nǔɖé ɖo ayǐkúngban jí fí mɔ̌. Wɔ cóbɔ è hɛn ná ylɔ́, a nǎ gosín fí ɔ́, a nǎ nyí. Sɛ́n ɖé wɛ é nyí, sun ɖé wɛ é nyí. È se tó nú Mawu. Azɔ̌ ɖé e wa, è zé gbɛ tɔn jó nú dó sá vɔ̌ ná. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ è ɖɔ yɛhwe. Mi ɖɔ wo ɖe dédé, mi ɖɔ gbɛví e a tínmɛ ní mɛ. Tó mɛ ɖe axɔ́sú azɔ̌gbɛ ná mɛ ná kan wɔ bɛ azɔ̌gbɛ mɛ. Mi ɖɔ xó ɖe ɖo tété ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɛ ɖé mɔ dín ní jǐya ɖo Mawu ta mɛ ɔ́, é yi ylɔ́ ɖɔ yɛhwe. Mɛ gblé bǐ jǎn bɛ nyí yɛhwe ló ya. Ɖó mi se ɖɔ mɔ̌ ɖɔ nyi ɖɔ mɛ gblé ɔ́, ɖě mɔ yi ɖo kú ɔ́, Mawu gɔ́ nú ali lɛ́ɛ gbɔn lɔ kpa ɖé yě fún nya jɛ lɛ́ɛ fún bɛ nyí yɛhwe lɛ́ɛ fún nǔ dabla ɖé ɖó fún. Mɛ gblé ylɔ́ yɛhwe nɛ́ kabǐ ma gbɔn ní wa. Ényí a jǎ yɛhwe ɔ́ sín ayǐkúngban jí fí a ko tunwun sín. A ɖo Mawu sín azɔ̌ wa jɛ bɔ a jɛ niveau ɖé ɔ́, hwɛ sɔ́ ná tunwun ɖɔ émí ɖo yɛhwe lɛ́ɛ mɛ byɔ́ wɛ. Ényí a jǎ nyí yɛhwe ɔ́, fí e mɛ. A jǎ nyí yɛhwe ɔ́, fí a ko tunwun sín. Gbɛmɛ fí. Fí a ko tunwun sín o. Nɛ̌ a nǎ ji ɖó é gbɔn? Ényí nǔ e mɛ nɔ kɔn mi da lɛ́ɛ ko mɔ. Ényí nǔ e nyɛ nɔ mɔ lɛ́ɛ ɖɔ nú we nú mi jɛ xó ɖɔ nya a dó wezun din o. Nǔ dɔ̌ ɖé hwɛ kú bó dó afɔ wezun mɛ o. Amlɔ mɛ ɔ́, nyɛ kló wɛ é ná nyí awǎjijɛ sín nǔ nyɛ. Hǔn mǐ ɖo diapason, mǐ ɖo nǔ ɖokpó ɔ́ jí ǎ, mǐ ɖo kan ɖokpó ɔ́ jí ǎ. Mɛ lɛ́ɛ yɛhwe. Mɛ ɖě é jɛ fínɛ́ jí ɔ́, è ɖo nǔɖé zé xlɛ́. Pɔ́lu ma ko kú có bó nɔ zé jɛ kpákú xlɛ́ nɛ́. Abɛ tunwun ɖɔ mì gosín fí ɔ́, nǔɖé ɖo te kpɔ́n mì. Mɛ ná ɖó nukún ɖé ɖo nǔɖé. Davídi xo ɖɛ ɖo Psaume 39 mɛ, bó ɖɔ gbɛ tɛ́ ka ɖe jí? Étɛ́ ɖíe jí? Étɛ́ ɖíe jí? Bɔ so yě ɖe ɔ́, verset 5 ɔ́, é ɖɔ jɛ́n ɖó mɛ̌ mi ná ɖó nukún sɔ ǎ jí. Émí ɖé nyi axɔ́sú bó ɖo mi e gběgbé ɖé nyi azé gbǎ émítɔn, bɔ è nǎ ɖɔ Davídi kú ɔ́, nɛ̌ gbɛ émítɔn cí gbɔn a jí? Étɛ́ mi ná ɖó nukún a jí? Mawu mi ná ɖó nukún. Hǔn è nǎ ɖó nukún ɖó nǔ ɔ́. Ma bɔ ba gosín fí ɔ́. Mɛ ɖé kpán jɛ fí ba ɖó nukún nɛ́. Mɛ ɖé asá mɛ fí ɛgbɛ ɖe. Bó nu gbɛtɔ́ ɖó fí. Tó gbɛtɔ́ ka tunwun jí ɖó émí tɛ jɛ fí ɔ́, nǔɖé te kpɔ́n émí. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ wɛ è nɔ ylɔ́ yɛhwe hǔn. Ɖó Pɔ́lu wá ɖɔ xó bó ɖɔ jɛ́n ɖó 1 Thessaloniciens 4:13 bɔ jɛ́n ɖó é kún nyɔ́ bó é kún jɛ bónú émí kún sán fí din sán ma ɖɔ xó dó mɛ kúkú sín xó ó. Ɖi mɛ ɖě lɛ́ɛ ɖɔhun ó. Mɛ ɖě ma ɖó nukún ɖó nǔɖé bú ǎ. Émí kún ba mì nú è cí mɔ̌ ó. Bónú É kplɔ́n nǔ deví tɔn lɛ́ɛ ɖó mɔ̌. Nú Pɔ́lu è nǎ ɖó nukún ɖó nǔ. Má tunwun jɛ un gosín fí ɔ́ jɛ́n nyi le o. Mɛ ɖě wa azɔ̌ ɔ́ tunwun jɛ ɖó mì nyí salaire lě ǎ é. Bɔ nú nyɛ ma wa azɔ̌ xwe jɛ́n nyí salaire ví ɔ́ ya. Hǔn mɛ ɖě ɖó nukún nǔ ɔ́, yɛhwe ɔ́ ko sɔ́ nǔ tɔn ɖ'ayǐ. Bɔ é ko nǔ, hǔn é nǔ wa cá tɔn bǐ xwí ɖo gbɛ mɛ fí ɔ́ ko nǔ sɔ́ nú yɛhwe nyínyí tɔn wɛ. Yɛhwe nyínyí tɔn bɔ é sixú tunwun ɖɔ mì yɛhwe hǔn. Mɛ énɛ́ sixú tunwun ɖɔ mì ko yɛhwe có kú. Bɔ mǐdɛɛ tɔn kúkú tɔn kpó lɛ̌ kpó wɛ mǐdɛɛ ná mɔ jí ɖɔ a yɛhwe ɖíe. É ma tɛ ɖɔ mǐdɛɛ yɛ ko tunwun. Ényí ɖɔ yě ná kpa jlɛ̌ din ɔ́, mɛ lɛ́ɛ e ka hɛn ɔ́, è nǎ ylɔ́ ɖɔ yɛhwe ɖo bɔ mǐdɛɛ mǐ ɖo kpínkpɔ́n din. Sín hwenu mǐdɛɛ mǐ jɔ káká jɛ din bó Mawu xó ɖɔ káká jɛ din lɛ́ɛ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ e ka hɛn ɔ́, mɛ lɛ́ɛ e ka hɛn ɔ́ yɛhwe titewungbe. Mɛ kúkú wá yi wɛ a, kabǐ mɛ mǐ gbɔn kabǐ bló mɛ kabǐ bɛ̌ ɖé fí din lɛ́ɛ? Mɛ ɖě mi ɖésú mi ko mɔ kpó nukún kpó lě lɛ́ɛ é, abǐ mi jɔ bó wá se ta yětɔn lɛ́ɛ é. Ée mǐ se ɖo Bíblu mɛ lɛ́ɛ fínɛ́ hǔn, ée mǐ ka mɔ lɛ́ɛ ɔ́, nyɛ hɛn din ɔ́, Cɔfa ɔ́ yɛhwe ɔ́. Hǔn mǐ nyɛ ɖe mǐ ɖɔ Cɔfa dédé ɔ́, yɛhwe wɛ hǔn. Ée agba sín kú ɔ́, bɔ mǐ wá ɖiɖi gbé ɖo terrain fínɛ́ ɔ́, hwe ma wlí sun klézé a? Bɔ fí bǐ wlú, fí bǐ wlú a? Bɔ Mawu ɖe kúnnu ɖɔ jɛ mɛ lɔ mɛ ɖi cɛ yɛhwe wɛ hǔn. É ɖɔ xlɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐdɛɛ mǐ kpɔ́n, mǐ mɔ ɖɔ lé mɛ élɔ́ din ko nyí yɛhwe. Mɔ̌ wɛ Daniɛ́li ɖɔ fɔ́nsɔ́nkúxó ɔ́, é nyí ɖɔ jɛ Jezu dɔn ǎ. Daniɛ́li ɖɔ ɖo Daniɛ́li 12, bɛ́ sín 1 sɔ́ yi 4 mɛ ɔ́, bó ɖɔ ɖě mɛ lɛ́ɛ ná yɛhwe gbɔn fínɛ́ ɔ́, ɖě mɛ lɛ́ɛ ná fɔ́n gbɔn ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ná fɔ́n kpó winnyá kpó, mɛ lɛ́ɛ ná fɔ́n kpó wǔvɛ́ kpó, mɛ lɛ́ɛ ná fɔ́n kpó winnyá kpó wǔvɛ́ kpó. Mɛ lɛ́ɛ ka ná fɔ́n wá briller, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ Mawu xó lɛ́ɛ, mɛ lɛ́ɛ nɔ kplɔ́n mɛ lɛ́ɛ, mɛ lɛ́ɛ nɔ wa kpíkpé lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ fɔ́n kpó gigo kpó, ɖɔ wěma élɔ́ ní sɛ́xwe, bónú wěma ní ma bú ó, bónú yɛhwexɔ ní ma bú ó, bónú è nǎ xa wěma bɔ nǔnywɛ́ ná jɛ nǔnywɛ́ jí sɔ. Hǔn wěma énɛ́ jɛ́n kpɔ́n mɛ ɖe ká bɔ nǔnywɛ́ ná jɛ nǔnywɛ́ jí din. Xwe élɔ́ ɖu mǐ ɖe gbe din ɔ́, é ma nyí xwe ɖaxó ǎ. Axɔ́sú ná chômer ǎ. Nǔjɔnǔ wɛ nyí hǔn, bɔ é nɔ jɛ sinsɛn sín nuvo klɛ́ wɛ ǎ. Axɔ́sú ɖɔ tɔn jɛ ɖo nǔ élɔ́ ɔ́, è ɖǒ ná ɖu xwe nú yɛhwe lɛ́ɛ. É ná jɛ mɛ, nɔte ná kan we se mɔ. Ɖi mɛ ka ɖɔ mì yá sɔ nú hwe lɔ ɖe ɔ́, ɖi mɔ mì lɛ ɖu nyɛ ɖe ɔ́, mɛ lɛ ní owe mɔ ye ɖu ye se ɖɔ yɛhwe ɔ́, yɛ tɔn sɔn, mɛ lɛ ní yɛ wa. Mi tɛ́nmɛ ná mɛ wɔ, mɛ. Yɛhwe mɛ do wa ɖɔ. Mɛ fítɛ́ fɔ́n. Fítɛ́ gosín? Jɔ tɛ́ fítɛ́ gosín? Wé ɔ́. Mɛxó mǐtɔn katolíki ɔ́, yě tɛ́ ko nukɔn mǐ. Bɔ fí wɛ yě zé sín ɔ́ nɛ́. Ɖɔ è ɖǒ ná ɖu ɖó nǔkɔ lɛ́ɛ fínɛ́, wěma fínɛ́, ganmɛ mǐ sí ǎ. Bɔ ganmɛ ɖe, ganmɛ ɖe mǐ hɛn mǐ ǎ. Ganmɛ ɖe mǐ. Yɛhwe lé, yɛhwe Thérèse, yɛhwe tɛ́tɛ́ bǐ ɖo fínɛ́. Yɛhwe Thérèse wɛ a? Yɛhwe François, yɛhwe Martin, yɛhwe Paul. Martin jɛ́n fɛ́ nú wa jí. Jǐta sɛ́ ma ka ɖo yɛhwe mɛ ɖé. Ɖěe wěma mɛ è nɔ ká ɖe ɔ́, agun mǐtɔn lɔ ɔ́, é zé, bɔ égbé din ɔ́, mǐ ná bló amǐsa. Gbigbɔ e nɔ bló amǐsa. Bɔ mǐ nɔ bló amǐsa nú mɛ e gosín fí lɛ́ɛ. Mɛ e gosín fí lɛ́ɛ. Mɔ ɖɔ yɛhwexó. Mɔ ɖɔ mɛkúkú xó. Ɖě nyí gbɔn ɔ́ nɛ́. Fí énɛ́ ná kan nǔ byɔ́ mi ɖɔ lé, mi mɔ ɖɔ lé sinsɛn sín akpáxwé mi ɖe, bɔ Igleja Katolíka ɔ́ lɔ sinsɛn wɛ nyí. Bɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ sinsɛn ɖě lɛ́ɛ bǐ xwíí ma nɔ yí gbe nú xwe e ɖɔ mi ɖe élɔ́ é ǎ, bó nɔ xwedó ǎ? Abǐ yědɛɛ mɔ nukún jɛ nǔ wú ǎ wɛ a, é zɔ́n bɔ é nɔ nyí mɔ̌ a? Wegɔ́ nɛ́ mǐ nɔ te mɛ. Igleja Katolíka nɔ dɔn xwe ɔ́ wá bɔ mi ɖɔ nɛ́. Ma gbɔ fɔn fɔn wɛ kpɛlí, bónú mǐ ná ɖó mɔjɛmɛ ganjí. Igleja Katolíka nɔ dɔn xwe ɔ́ wá bɔ mi ɖɔ nɛ́. Bɔ nǔtɛ́ wú midɛɛ lɛ́ɛ mi mɛ gbigbɔ wú lɔ mi kpɔ́n dó káká bó lɛ́ cyán sín bó xwedó yědɛɛ lɛ́ɛ. Bó xwedó yědɛɛ lɛ́ɛ. Éwo, má wěma ɖokpó zán mǐ ɖe a? É má yi kpó jɔhɔn dɔn ǎ nɛ́. Wěma wɛ ɖɔ mɔ̌ hǔn. Gbɛtɔ́ wěwé mɛ wɛ é nyí yɛhwe lɛ́ɛ sín xwe ɔ́ é ɖe. Jezu ɖɔ jɛ mɛ ɖo é Jezu ján gosín fí ɔ́, bó fɛ́n wɔ̌xúxú ɔ́, bó zé sin ɔ́, é ɖɔ è nɔ bló élɔ́ mɔ̌ dó flín mì ná. Mi nɔ bló nǔ gbɔn mɔ̌ bó dó nɔ flín mì ná. É ɖɔ mɔ̌ hǔn. É ɖɔ mɔ̌. Gbɛtɔ́ ka nɔ kú ǎ mɛ. Lǐndɔ̌n jɛ agbaza dó wɛ. Lǐndɔ̌n nɔ kú ǎ. Ényí gosín fí ɔ́ bó jɛ dɔ̌n ɔ́, fí ɖě tɛ́ xweyǐgbe? Azǎn ɖě hwɛ wá fí ɔ́ sín ali wɛ hwɛ ná wlí hǔn. Kú tɔn mɛ ɖo dɔ̌n, gbɛ tɔn mɛ ɖo dɔ̌n. Ɖo dɔ̌n, akpáxwé we lɛ́ɛ bǐ ɖo dɔ̌n. Bǐ. Kú tɔn mɛ ɖo dɔ̌n, gbɛ tɔn mɛ ɖo dɔ̌n. Yɛhwe ɔ́ ma xweyǐgbe kú tɔn mɛ nɛ́. Ɖó Jezu ɖɔ ɖo Jean 11, verset 25 ɖɔ mɛ ɖě ɖi nǔ émí ɔ́, é kún ná kú ó. Nú é tɛ kú ɔ́, é ná kpo ɖo gbɛ. Din ɔ́, gbɛtɔ́ kú bɔ jɔhɔn ɖé zé e, bɔ é jɛ tɔ mɛ. Gbɛtɔ́ kú bó jɛ xu. Nú lǐndɔ̌n tɔn e cí. Lǐndɔ̌n tɔn é jɛ tɔ mɛ, é jɛ xu mɛ, bɔ é cí jɔhɔn mɛ. Mɛ ɖě byɔ́ abǐkú mɛ. Amɔ̌ mɛ e wa yɛhwezɔ́ ɔ́, é ma ná, lǐndɔ̌n tɔn ma bló ali nɛ́. Jezu ɖésú xo ɖɛ ká bó ɖɔ: Tɔ́ ce, un zé lǐndɔ̌n ce nú we. Cóbó kú, ɖó é ba lǐndɔ̌n tɔn ní bú vɔ̌n ǎ. É tunwun fí e xweyǐgbe ɔ́. Mɔ̌ wɛ mɛ ɖé ɖo sinsɛn sín ali jí ɔ́, é ná tunwun fí e xweyǐgbe ɔ́. Bɔ égbé din ɔ́, mɛ e nyí sinsɛnnɔ ɖě lɛ́ɛ, yě sɔ́ ɖo nǔ wa xwedó wěma élɔ́ wɛ zɔ́n bɔ yědɛɛ ma yí gbe nú xwe ɔ́ a? Éwo, a ma ɖo sinsɛn xó din a? Mɛ bǐ nɔ bló amǐsa ɖé. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ kplé yědɛɛ nɔ bló. Mɛ ɖě tíin ɔ́ kplé wɛ é nɔ bló. Mɛ ɖěbǔ mɛ bɔ éyɛ́ din ɔ́ ɖe din bɔ é gosín fí tlóló din ɔ́, é ná jɛ kútó, é ná jɛ sɛ́xwé tomɛ ɔ́. Éeǒ. Ɖó wěma Ecclésiaste 7:20 ɖɔ nú mǐ ɖɔ jí ɖɔ gbɛtɔ́ mímɛ́ ɖěbǔ kún ɖe ó. Mawu ɔ́ jɛ́n ka nyí nǔbláwǔkúnúmɛtɔ́. É jɛ́n ɖó hlɔ̌nhlɔ́n tɔn. Bɔ Romains 4:7, 8 ɔ́, é ɖɔ jí ɖɔ Mawu ɔ́, nǔ nyɔ́ nú mɛ ɖě Mawu ma xa hwɛ dó kɔ ná lɛ́ɛ ǎ. Nǔ nyɔ́ nú mɛ ɖě Mawu zé hwɛ sɔ́ kɛ ɔ́. Mɛ Mawu zé hwɛ kɛ ɔ́, nǔ nyɔ́ ná yě. Nǔ nyɔ́ nú yě. Bɔ nǔ nyɔ́ nú mɛ ɖě è zé couverture ɖaxó bó bú dó hwɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́. Cɛ́jú mɛ ɔ́, ajotɔ́ mɛ yi sɛ́xwé a? Ajotɔ́ we ma fí ɔ́, mɛ ɖokpó ɖo. Ɖó é kpo mɛ vlɛ́. É kpo mɛ vlɛ́ wɛ. Mɛ wegɔ́ xó ɖɔ Jezu ka ɖe ɔ́ byɔ́ ayi tɔn mɛ. Bɔ é ɖɔ Jezu, a jɛ dó nú flín mì. Ɖó é ɖésú kpɔ́n bó mɔ ɖɔ lé, émí kpó kún ɖo ali ɖokpó ɔ́ jí ó, hwɛhutɔ́ émí lɛ́ɛ. Gbangban. Bɔ mɛ ɖě ka kpo ɖo nu ya dɔ̌n bó ɖo mɛ vlɛ́ kpo wɛ ɔ́, Jezu ɖɔ égbé kpɛ́ kpó ná ɖu nǔ ɖo dɔ̌n. Ɖó é tunwun nǔ e wa nú é nyí ɔ́. É tunwun nǔ e wa nú é bó yí gbe nú hwɛ tɔn. Bɔ é tunwun xó e ɖɔ Jezu ɖe ɔ́, é nyi amǐsa yi xó ǎ mɛ. Yědɛɛ lɛ́ɛ égbé din ɔ́, è nɔ ɖɔ lé è flín yɛhwe lɛ́ɛ, mɛ lɛ́ɛ ka nɔ ɖɔ lé nǔ ɖě kún nyí mɔ̌ ó, lé Jezu ɔ́ kún dɔn énɛ́ wá ó. Mi ɖɔ dé ɖɔ mɔ ɖɔ yě nɔ bɛ́ sukpɔ́ ma bɛ́ amǐsa ba yě mɛ bi ɖɔ pasteur sukpɔ́ amǐsa yě bɛ́ yi ma. Un dó agun gabi na, un jɛ un dó agun ganjí ma. Yě ma ka yí gbe ná nɛ́. Bó bá xwedó nǔ e ɖɔ mi ɖe, yě ma yí gbe ná nɛ́. Mi mɔ do ná, mi mɔ sɔ́ to ma do yí gbe ná, mi lɛ́ mɔ do ná nɛ́. Mi mɔ vǐ towe, a ma mɔ akwɛ́ lɛ́ɛ zán nú vǐ lɛ́ɛ, vǐ towe lɛ́ɛ din, cóbɔ yi azɔ̌mɛ ɔ́, a tɔ́jú vǐ, có hwɛ sɔ́ yi nɔ kpɔ́n xwe ɖé a ɖu ɔ́. Mɛ ɖé ba ɖó xwe 40 cóbó ná mɔ azɔ̌. Bɔ é mɔ azɔ̌ tlóló bó tlɔ́ mì nya vo lě ɔ́, é wɛ ná kpɔ́n télé mɛ bɔ é ná jɛ ɖó. Mɛ e ɖó xwe 40 kún sɔ́ ɖu nǔ lě ó. É sɔ́ ɖu nǔ lě ó. É jɛ súdo ní jí. É jɛ súdo ní jí. Din ɔ́, é mɔ akwɛ́ din bɔ nǔɖuɖu lɛ́ɛ gblé. Ganjí bɔ vo lóɖí é ná vo bá ɖu nǔ e jló é. Énɛ́. Din ɔ́, gbɛ nabí mǐ ka ɖu vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, kabí vǐ mǐdɛɛ sú ɔ́, nabí mǐ hɛn tɔ́ mǐtɔn jló wɛ kú. Bɔ tɔ́ towe gosín fí, nɔ towe gosín fí, bɔ é lɛ́ kpa ali, è kún sɔ́ ná flín ó. È kún sɔ́ ná flín ó. Mɛ kú ɔ́ ɖo wěwe wíwí ɔ́ ɖɔ lé, mi jó ɖɔ Jezu ɖɔ ɖo akpá ɖé ɖɔ lé, mi ahwanvú tɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé mɛ lě nyí Matín bɔ é ɖɔ mi jó mɛ kúkú lɛ́ɛ dó yě ní ɖi yěɖée. Lé fí énɛ́ ɔ́ lé xó Jezu ɖɔ ɖo fínɛ́ lé é wɛ mi ná xwedó. É ɖɔ jí ɖo wěma ɖɔ jɛ mɛ ɖo Ecclésiaste 7:2 ɖɔ é nyɔ́ ɖɔ mǐ fí e cyɔ kú ɖe ɔ́ hú mǐ yi agɔ̌ gbé. Cyɔ kpó agɔ̌ kpó nɔ, yě nyí ɖokpó ǎ. É nyɔ́ bónú mǐ yi fí e cyɔ kú ɖe ɔ́. Cyɔ kú ɖe ɔ́ hú mǐ yi agɔ̌ gbé. Agɔ̌ gbé. Cyɔ kú wɛ nɔ wa agɔ̌ sín. Din ɔ́, agɔ̌ gbé yi mɛ bǐ ɖe, mɛ sɔ́ cyɔ gbé yi wɛ ǎ. Agɔ̌ gbé nú é wá fí é kpɛ nú gbɛ̌ mitɔn ɖé sín mɛ kú ɖo fí ɖé mi dá dɔn jɛ ɔ́, é tɛ sɔ́ kanbyɔ́ ɖɔ mɛ kú ɔ́ súnnu wɛ a nyɔ̌nu wɛ a? Fí ɖětɛ́ wɛ è ka bló service tɛ́ ɖe? Nǔɖuɖu ɔ́ ko nyɛ ɖo yě zɔn kpó. È tɔ́ kanbyɔ́ jɛ ɖó é ka ko mɛ kú ɔ́ ka ko yi do mɛ a? Mɛ sɔ́ kan wí ǎ. Agɔ̌ gbé mɛ bǐ ɖe wǔ. Cyɔ nu ɔ́ è wǎ fínɛ́ ɔ́, ta ɖé jɛ ayǐ avivɔnu si ɖi ɔ́. Mɛ bǐ ná lu wɛ mɛ. A flín to égbé. Nú égbé din bó mɛ lɛ́ɛ. Ka nɔ fí bó agɔ́ fí ɔ́ nɛ̌ ce ka. Nɛ̌ ce ná cí gbɔn? A nǎ flín to égbé. É wɛ zɔ́n bɔ ɖɔ é nyɔ́ bónú è yi cyɔ gbé hú è yi agɔ̌ gbé, agɔ̌ gbé mǐ ɖe wǔ. Bɔ nú mɛɖé wá jɛ agɔ̌ gbé nú è jɛ fínɛ́ bónú è tɛ́ bâche gbɔn ká mɛ go mɛ ɔ́, è nɔ jɛ́n ɖó a é mɔ étɔn nu, é ko mɔ sɛ́xwé. Sɛ́xwé ɖě tɛ́? Lě wa mɛ yɛ sín nǔ gbɔn bɔ é mɔ nɛ́ ɔ́. Axɔ́ mɛ ɔ́ ka ɖu. Axɔ́ mɛ ɖu ɖó te. A ɖǒ ná yi cyɔ gbé, bɔ cyɔ gbé ɔ́, a nǎ kpɔ́n ɖɔ lě e cí gbɔn ɔ́ ɖíe a? Égbé din nú mɛ e yi, nú mɛ ta tɔn sɔgbe bó ɖe yi kúxwé nǔgbó ɔ́, é ná lin tamɛ kpɔ́n. É ná lin tamɛ kpɔ́n. Má jɛ ɖó a, hǔn nyɛ ɖésú ná wá fí a? Hǔn nú a yi cyɔ gbé ɔ́, yɛhwexó nya ɖɔ fínɛ́ ɔ́, é ná ɖɔ xó nú we. Ɖó hwɛ se xó gbeɖé kpɔ́n ǎ. Fínɛ́ wɛ a ɖo nukɔn tɔn ná se ɖe. A nǎ hɔn wú. Yɛ kú dlɔ̌ ɖokpó. Un tunwun nya lɛ́ɛ tán ɖɔ mi ɖɔ mi ǎ. Mi zɔn mi. Tíntɔ́n ce sín hwenu wɛ un mɔ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ bɔ yě tɔ́n xwedó mì. Bɔ un ɖɔ un ka mɛ sú jɛ́n ka jí élɔ́ bǐ a? É cí ɖɔ ɖě nɔ examen bó fí bɔ un jɛ́n kpɔ́n mɛ wɛ. Bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ nya wlí ali ma kpɔ́n kpɔ́n, yě zɛ sun kan gbɔn te. Bɔ jɔhɔn syɛ́n, jɔhɔn syɛ́n, jɔhɔn syɛ́n. Bɔ un ɖɔ jɔhɔn syɛ́n. Fí e mi ka xweyǐgbe jɔ bɔ mi já kpɔ́n mi ɖo dɔ̌n, yɛ jɔhɔn syɛ́n. Hǔn ɖě zɛ tú ce ɔ́, un mlɔ́ xwé ce gbe byɔ́ yě ka ɖe ɔ́ jí ɔ́, un wá mlɔ́ cimetière wɛ è ylɔ́ byɔ́. Hǔn cimetière wɛ nyɛ lɔ un tɔ́n sín. Hǔn wá kanbyɔ́ jí, a nǎ mɔ jɔhɔn énɛ́ ɔ́. Bɔ un dó afɔ nú jɔhɔn ɔ́. Jɔhɔn e syɛ́n bɔ. Jɔhɔn e syɛ́n ɔ́, nyɛ lɔ mɔ jɔhɔn. Dlɔ̌ kú ɖɔ mi ɖe lɛ́ɛ mɛ. Un ko ɖɔ ní nɔ gbɔn agun gěgé jí o. Bɔ mǐ ɖo yɛ kpɔ́n ɔ́, un wá jɛ axi ɖokpó mɛ. Axi alɔkpa ɖé, tó nyí lan xú sa ɖé kwíji quoi. Bɔ fínɛ́ yě yí ticket ɔ́ ɖe. Nyɔ̌nu ɖokpó lɔ já yí ticket. Xó e ɖɔ yě ɖe ɔ́, hwǎn se ɖěbǔ ǎ. Bɔ ɖěe un jɛ fínɛ́ ɔ́, yě ná ticket ɔ́, nyɔ̌nu ɖokpó wá bɔ é ɖɔ, un se ɖɔ, ah mɔ, nǔ ɖokpó jɛ́n se nɛ́. Nú a yí ticket ɔ́, è nǎ xlɛ́ we gbǎ towe. Má ɖe afɔ sín kútó, a mɔ hwɛsú sín kɔ́ ɔ́. Bɔ è mɔ hwɛsú sín kɔ́. Bɔ un ka é víví nú xweyǐgbe. Bɔ un yí ticket ɔ́. Bɔ un ɖidó. Bɔ un mɔ aligbó dɔ̌n, un mɔ ɖɔ è ɖo vodún statue alɔkpakpa ɖé ɖo ali énɛ́ jí. Bɔ un wlí ali élɔ́. Ali élɔ́ un wlí ɔ́, un mɔ bɔ è bɛ́ mɛ lɛ́ɛ dó mɔ̌to mɛ. Bɔ mɔ̌to ɔ́ é ɖó hɔn ɖé bɔ è blǎ gankan kpókpó. Bɔ è dó agba ɖé bɔ è jǎ bɛ́ yě ma dó zo. Kpowun ɔ́, portable ce sonné. Portable ce sonné kpowun ɔ́, é jɛ han jí, han mǐtɔn jí lɔ dɔ̌n. Bló cyɔ sín han mǐtɔn jí. É mǐ jǎ bló cyɔ, jǎ bló cyɔ sa gbígbɔ kpá mɛ o. É gbɛ yi bo kpɔ́n nǔ e nɔ jɛ ɔ́. Nú è jǎ bló cyɔ mi sa, é xo gan ná xo 5 mɛ kúkú wá fínɛ́ gbǒngbǒ. Hǔn han énɛ́, han lɛ́ɛ tɛ́nmɛ zǎn jí ɖo fí din ǎ. Fínɛ́ jǎ kplɔ́n han ɖé ma tunwun han é. É nɔ ji ɖo xwé ɖé gbe ǎ. Mais han élɔ́, é portable sonné kpɔ́n se. To flɛ́n lɔ, to flɛ́n lɔ, é nyí gbe Jezu tɔn élɔ́ we, to flɛ́n lɔ. É nyí atɛ cí wo nylá mɛ. Hɔn lɔ ná sú dó. Nú nyɛ se hɔn ná sú bɔ nɔ nya dó zuma ɖidó. Bɔ mɔ jɔhɔn bɛ́ sín dɔ̌n. É zé atín lɔ, é nɔ sɛ gbe. É zé síngbó nɔ sɛ gbe. Mais hwe ɖé portable sonné mɔ̌ ɔ́, gbigbɔ ce cí. Bɔ un sú ɖo hǔn wɛ. Hǔn ɖě jɔhɔn ɔ́ dín gbɔn jí jɔn sɔ́ tunwun ǎ. Bɔ un dó zun wá yi fí ɖé mɛ lɛ́ɛ ko to. Alɔkpa lɛ́ɛ, ɖě nɔ jǎ ɖɔ hwɛ mɛ tɔn ɔ́. Bɔ nyɛ kpíkpé mɛ lɛ́ɛ, un hɛn ticket ce, bó yi mɛ ɖě nukɔn gɔ́n, bɔ é kpɔ́n ká ɖɔ hwɛ kpa ka hwɛ ma ɖ'é mɛ nɛ́. Ba ji atótó lɔ bɔ afi a. Din ɔ́, a sixú gbɔn fí ǎ. Gbɔn dě bó byɔ́ xwé gbe, bó kpɔ́n nǔ kpɛɖé. Ényí nǔ lɛ́ɛ e mɔ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nú a yi bó gbɛtɔ́ xo tó mɛ ná sɔ́ kɛ nǔ. Un mɔ nǔ gěgé, bɔ é kan xomɛ lɛ́ɛ, mɛ gěgé sa vo ɖɔ a ka lɛ́ kú go bǐ, nɛ̌ gbɔn azɔn mɔ̌, nɛ̌ gbɔn fí ɖé a gbɔn bɔ wá fí. Bɔ un kpɔ́n, un mɔ mɛ ɖě ɖo prison ɖɔhun, un mɔ mɛ ɖě e nɔ kpɔ́n mɛ dotóxwé ɖɔhun. Un ka mɔ mɛ lɛ́ɛ ɖo awǎ jɛ wɛ. Nú mɛ ɖé lɛ́ɛ jɛ ɖó è kú ɔ́ nǔfó ɔ́, nǔvó wɛ, mɛ énɛ́ kú agbɛ mɛ fí ǎ. Ényí mǐ ɖo fí din bónú è ma sixú bló amǐsa, kabǐ è ɖɔ fɔ́nsɔ́nkúkú ɖé ɔ́, nǔɖé kún nyí fɔ́nsɔ́nkú ɔ́, yɛhwenɔ bǐ ní gbɔ sú yɛhwexɔ lɛ́ɛ bǐ. É jɔ, é ná cɛ nú mi, Mawuxóɖɔtɔ́, suprême évangéliste, mɛɖaxó Alɔmakpé. Sawosi Hɛmɔ. Xó ɖɔ mi lé dédé mɔ ɖóɖó mi ná gɔ byɔ́. Mɛkúkú lɛ́ɛ sín akpáxwé. Vogbingbɔn tɛ́ nɔ tɛ́ ná ɖɔ nɛ? Vogbingbɔn tɛ́ ɖó yě ɖu yɛhwe sín hwe kpódó mɛkúkú sín hwe kpó mɛ? Vogbingbɔn tɛ́ ɖ'é mɛ? Un ɖɔ nú we din mɔ. Yɛhwe ɔ́, mɛ ɖě ɖɔ yɛhwe ɔ́, a mɔ, mɛ bǐ ɖo gbezé tɔn mɛ, é ɖó nyí ɖěbǔ ǎ mɛ. Puisque hwe ɖě Jezu ɔ́, yě ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, kpódó apɔ́tu lɛ́ɛ kpó ɔ́, ɖo Luc 9:28 mɛ ɔ́, é ɖɔ jɛ́n mi ɖó é kplá Piyɛ́ɛ kpó Jaki bɔ è xá só ɔ́ jí. Bɔ yě mɔ ɖě kpɔ́n Jezu ɔ́, é ɖyɔ́ ɖo nukún bó ɖyɔ́ nukún mɛ. Bó jɛ kínkɔ́n jí. Bó jɛ kínkɔ́n jí kpɔ́n ɔ́, yě mɔ Elíi, bó mɔ Mɔyízi, bɔ è kpó xó ɖɔ wɛ. A sixú gbɛ́ ɖɔ émí kún tunwun ɖěbǔ, émí kún tunwun Jezu fí ɔ́, a jɛ dɔ̌n, a nǎ gbɔn carrefour énɛ́ tɛ́ntin. Ɖó wɛ nyí ali ɔ́, bó nyí nǔgbó, bó nyí gbɛ ɔ́, è ɖǒ ná gbɔn jí. Mɛ e ko kú jɛ nukɔn ɔ́, yě lɛ́ kpó wá ɖo formalité lɛ́ɛ remplir wɛ. Mɛ e ko kú jɛ nukɔn lɛ́ɛ ɔ́. Yě kpó wá formalité remplir wɛ. Ɖě Jezu kú le tlóló ɔ́, bɔ avɔ vún ɖo dě bɔ dě tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ yɔ to gěgé hun. Bɔ mɛ e wa ɖagbe lɛ́ɛ yě cí te. Mɛ wíwé. É ɖɔ yě kún nyí lɛ dɔ̌n nɔ nyí mɛ wíwé ɖe ǎ. Mɛ wíwé ɖě kú lɛ́ɛ ɔ́. Yě cí te. Matthieu 27:52. Mɛ wíwé lɛ́ɛ ɔ́, yě cí te, bó byɔ́ toxɔ ɔ́ mɛ, bó zé yěɖée xlɛ́. Bó wá mɛ ɖě ko nyí mɛ ɖě sín ka ɖe, ɖó gǔ wɛ mɛ ɖě ɖo to mɛ fí. Bó kplɔ́ kplɔ́ bó fínɛ́ bɔ hwɛ xwé jí gbe fí a? Bɔ è zé xlɛ́ mɛ bǐ mɔ. È ɖɔ mɛ wíwé ɖ'ayǐ ɖé ko kú lɛ́ɛ. Yě te kpɔ́n Jezu ɔ́ sín signe ɔ́ có ma sín kɔkɔ lɛ́ɛ wá. Có ma ná gbé fɔ́n. Hǔn kúkú ɔ́, un ɖɔ kú ɔ́ bǐ kún nyí ɖokpó ó. Mɛ ɖě ko byɔ́ ami kú mɛ. A ma tunwun ɖɔ fí e mǐ ɖe din ɔ́, è nɔ sɛ́ mɛ dó, é nɔ hu mɛ hǔn. Mi tó é nɔ be to mǐtɔn fí hǔn. Ganjí ma, yě nɔ hwɛ mɛ blɛ́blɛ́ mɛ, yě nɔ hwɛ ma. Ɖěe mɛ ná xɛsi mɛ sín kúkú tɔn ɖi wɛ. È nɔ hu mɛ lɛ́ɛ dó gan mɛ ɔ́. È nɔ hu mɛ ɔ́ mlɔ́ zé dó go mɛ. È nɔ hu mɛ ɖokpó ɔ́ mlɔ́ zé dó aja mɛ. Hwɛ din ɔ́ kú e hu dǎgbó towe ɔ́, ɖě tɔ́ towe kú ɔ́, mɛ dó aja mɛ hwɛ tunwun ǎ. Yɛhwe élɔ́ ɖɛ mǐ ná xo nú mɛ lɛ́ɛ bɔ yě ná tɔ́n aja lɛ́ɛ mɛ o. Má gba gǎn wú. Ɖo azǎn élɔ́ jí. Mɛ e kú ɔ́ besoin ɖɛ. É nyí agɔ̌ wɛ é besoin ǎ. Mɛ ɖě kú ɔ́, é besoin ɖɛ, bɔ è nǎ xo ɖɛ n'i. Hǔn mɛ e nyí mɛ wíwé bó gosín fí, bɔ éyɛ́ kú ɔ́, é byɔ́ mɛ wíwé lɛ́ɛ mɛ o. Mɔ̌ lɛ́ɛ jɛ azɔ̌ wa jí mɛ. Mǐ nɔ mɔ gěgé bɔ é lɛ́ ɖo azɔ̌ wa jí. Din ɔ́, mɛ ɖě lɛ́ɛ ɔ́, fí yě ka ɖe? Lǐndɔ̌n énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ɖě cí jɔhɔn mɛ, ɖě jɛ tɔ mɛ. Ɖó é ɖɔ jí gǎn ná xo bɔ é ɖo tɔ mɛ ɔ́, è nǎ kplá wá. É ɖo xu mɛ ɔ́, è nǎ kplá wá. É ɖo jɔhɔn mɛ ɔ́, è nǎ kplá wá. Bɔ é cí toglɔ́ lɛ́ɛ ɔ́ bǐ ná tɔ́n. Bá ɖɔ gbɛ yětɔn. Gbɛtɔ́ ɖo fí din bɔ é kú ɔ́ din ɔ́. Gbɛtɔ́ ná sukpɔ́ mɔ. Gbɛtɔ́ din bɔ sín hwe ɖě é kú ɔ́, é tɛ kú e kú tó ɔ́ mɛ ǎ. É cí jɔhɔn mɛ mɔ̌. Éyɛ́ tɛ ma li bo tɛ kú tó ɔ́ mɛ hwɛ̌ lɔ ǎ. Mɛ ka yɛhwe ɔ́, é tɛ xwe kú tó ɔ́ mɛ ǎ, gbɛ tɔn mɛ é xwe gbé. Hǔn gbɛtɔ́ ko ɖo kú tó ɔ́ mɛ dó bɔ è wlán sé dó nukɔn tɔn. Condamné, condamné é tɛ ko nyí ɖo fínɛ́. Ɖo kú tó mɛ lɛ́ɛ. Mɛ lɛ́ɛ nya fún amɔ ɖɔ ye wlán condamné jí. Din ɔ́ mɛ wɛ tíin bɔ yě te kpɔ́n è nǎ ɖɔ hwɛ yětɔn, bɔ é tó dě ná yi a, dě ná yi a, è kpó te énɛ́ ɔ́ ɖo fínɛ́. Mɛ ka tíin bɔ é jɛ ɔ́, è sɛn bɔ tɔn fí bɔ è ɖó hwɛ dó ɖe ǎ. Bɔ yě ɖe ɖo awǎjɛ wɛ azɔn ɖokpó. Yě ɖo awǎjɛ ko byɔ́ mɛ wɛ, wɛ kplá kúsú wɛnsagun lɛ́ɛ ɖo xɛnya ɖo xwé tɔn jí wɛ. Bɔ nú mɛ énɛ́ ɔ́, nú a byɔ́ amǐsa ɖi égbé ɔ́, é ná nya xɛ ɖo, é ná ná hɔn, é nɔ lɛ́ ná hlɔ̌nhlɔ́n ɖěvo. Mɔ lɛ́ ɖo ahwan gba nú we wɛ, ɖo xwé towe gbe wɛ. Hǔn sɛ́n ɔ́ nɛ́. Mɛ kúkú ɔ́, è nǎ sɛ́n ɔ́, mɛ kúkú ɔ́, è ka ná sa vo dó nú Mawu dó ta tɔn mɛ. Nú mɛ kúkú ɔ́ nɛ́. Ɖó nǔ e jɛ dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, mɛ ɖě ɔ́ sixú tunwun bǐ bó ɖɔ ǎ. Nǔ nɔ jɛ, è nɔ lɛ́ lɛ́ kɔ gbɛtɔ́ o. Mǐ lɛ́ sa vo dó bɔ è nɔ lɛ́ lɛ́ kɔ gbɛtɔ́ tíin bɔ é sixú nyí vodúnnɔ ɖaxó. Bɔ é ka hu mɛ kpɔ́n ǎ. Ɖagbe wɛ, é wa ɖagbe, bó wa ɖagbe. Amɔ̌, é tunwun Mawu sín ali ɔ́, é mɔ wěziza ɖě ná mɔ gbɔn ǎ. É ka ná lɛ́ kɔ n'i mɔ̌. Bɔ énɛ́ ɔ́, pasteur ɖé, Mawu sɛntɔ́ ɖé, é ná ji vǐ. É nɔ ji vǐ ɖé bɔ vǐ lɛ́ɛ lɛ́ kɔ. Yě tɛ nɔ te dín ǎ. Ahwan bɛ́ avǐ ɔ́ jí, vǐ ce kú, vǐ ce kú. Éeǒ, mɛ ɖaxó ɔ́ ba jǒnɔ we. Bɔ é ka wá fí ɔ́, é ko wá bló baptême bó mɔ lɛwé. Bó ná lɛ́ lɛ́ kɔ. Má lɛ́ kɔ dɔ̌n. Ɖěe mi nɔ yi wěma ɖé bló gbé ɔ́, pièce nɔ hwe dó mɛ ɔ́, é ɖo mɔ̌ o. Vo se mi ná vo sa wɛ. Mɛ kú ɔ́, mi ná vo sa wɛ bɔ vo sa mitɔn kpɔ́n ɔ́, é hɛn ná bló gbɔn d'accord hwɛ lɛ́ wí bó mi akpɔ́n jɛ ɖó. A lɛ̌ bló ɖokpó a jí. Bó wá din xɔ ko wá kpó din. Bó wá din ko wá we. Bó wá din xɔ ko wá tɔn mǐ tunwun ǎ. Aklúnɔ ye. Hǔn ɖě mǐ ka fí din bo gbɛ din ɔ́, sɔ nyí towe ǎ. Gan e mɛ a mɔ sín xó wɛ a ɖɔ. Sɔ nyí towe ǎ. Sɔ nyí. Ényí a mɔ ɖɛ ɔ́, gbɛ yi nɛ́. Nǔ e mǐ ná ɖɔ nú mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nú è ma yi kúxwé kpowun távo jí o. Yi mɔ mi wa ɖɛ, mi sɔ mi. Yɛhwenɔ mǐ jɛ zǎn din ɔ́, mǐ jɛ ɖo amǐsa bló din. Mǐ jɛ amǐsa bló din, bó ɖɔ xó kú tɔn. Din ɔ́, ɖě jɛ fínɛ́ yɛhwenɔ nɔ yi kúxwé ɔ́, mɔ bló amǐsa. Bɔ è nǎ tá zogbɛ́ntín ɔ́, è nǎ tá dó yɛ ɔ́ jí. Yɛhwenɔ wɛ bló amǐsa ɔ́, è se xó ɖě yɛhwenɔ ɖɔ fínɛ́ ɔ́. Ényí mɛ towe kú hǔn, zɔ́n amǐsa ní ɖo fí ɖěbǔ. Nyɛ din ɔ́ nɔ zɔ́n tɔ́ ce ɖo fí ɖěbǔ, nɔ zɔ́n katolíki, nɔ zɔ́n fí ɖěbǔ. Có nɔ lɛ́ bó nɔ yi gɔ̌n ce te. Din ɔ́, mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě jɛ dɔ̌n ɔ́, fí e ɖo Mawu xó ɖɔ wɛ ɖe ɔ́, é ka yɛ ǎ. Yě nɔ jɛ nǔ byɔ́ xó ɖɔ ɖo yɛhwe yɔdo ɔ́ jí. Mɔ nǔ byɔ́ yɛhwe yɔdo ɔ́. Mɛ ɖě nɔ zé sin mɔ lɛ, mɔ kɔn dó nɔ jí mɔ lɛ sin ɔ́. Bǐ mɛ ɖě bɛ asá sɛn dó, mɛ ɖě abɛ folówa bɛ kɔn d'é jí. Mɛ e bló xwe ɖě mɛ din ɔ́ bǐ kpo ɖo gbɛ din a? Gbɛtɔ́ gěgé tíin bó tá bougie nɛ́ ɔ́. Bɔ égbé din é kplé bougie ta nú yě lɔ wɛ. Hǔn gbɛtɔ́ ní ta nɔ kpɔ́n. Sɔ nyí towe ǎ. Ɖěe è jɛ fínɛ́ ɔ́, è ní ɖótó Mawu xó. Ɖó xó énɛ́ ɔ́, xó énɛ́ ɔ́ wɛ ná hwlɛ́n gǎn. Hwe ɖěe xó mǐtɔn élɔ́ ɔ́, é wɛ hɛn fɔ́nsɔ́nkú wá mɔ̌. È ɖo Ecclésiaste sín wěma mɛ ɔ́, 37 ɔ́, bɛ́ sín nukɔn tɔn fínɛ́ mi ná ɖidó ɔ́, è kanbyɔ́ ɖɔ jɛ́n ɖó xúglo xú ɖíe. Xúglo xú lɛ́ɛ din ɔ́, xúglo xú ɔ́, é nyí xú kpowun ǎ. Xú e ma sɔ́ ɖó nukún ɖɔ lé ná si ajɔ gbeɖé kpɔ́n ɖo gbɛ mɛ fí ǎ. É ɖi fí a hɛn ɔ́, é cí klɛ́ lɔ ma hɛn ado wlán ná. É ko ɖu flifó nɛ́. Bɔ é lɛ́ jɛ hɛn ɔ́, nǔ élɔ́ ná fɔ́n din a jí. É ɖɔ Mawu hwɛ ɖokpó nyɛ tɔn ɖě a azɔ̌ mɔ. Bɔ é ɖɔ bó ɖɔ xó d'é jí. Bɔ é ɖɔ oxú gó oxú oxú kica. Mawu ɖɔ xó nú we. É ɖɔ mɔ̌ xɔ kan lɛ́ɛ wá. Bɔ é ka gbɛtɔ́ é ka fɔ́n ǎ. Bɔ é ɖɔ é kún fɔ́n, bɔ é ɖɔ xó d'é jí. Bɔ é nyí gbɛtɔ́ we fɔ́n, è fɔ́n bó nyí azinzɔnnɔ mɛ, é nyí gbɛtɔ́ jɔ gbɛtɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n wútu. Hǔn xó mǐtɔn élɔ́ ɔ́, é wɛ nɔ hɛn gbɛ wá. Xó mitɔn ké ɔ́, é ní nyɛ gbɔ wá gbé Mawuxóɖɔtɔ́ Alɔmakpé Sawosi. Mi ná kan ɖe mi te mɔ, ɖó mi ɖɔ mɛ kúkú wo ɖa. Ɖó lɔmɔ̌ nú mɔ, tɛgbɛ tɔn mi ɖɔ mɔ azǎn ɔ́ kpé jǎn lɛ́ɛ lɔ. Hɛn byɔ́ tɛ́kpa mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yi mɔ yi jɛ mɛ dó lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ ní ɖo hɛn hannya, yi ná sá sɛn dó cɔgba mɛ ɖé, nukɛ mɛ ɖé tɔn. Sá sɛn dó yɔdo mɛ ɖé tɔn. Yɔdo mɛ ɖé tɔn. Nǔsaɖu kɛ mɛ ɖé tɔn. Mi ná bɛ́ folówa kɔn d'é jí. Mi mɛ ata wo. Nukɛ ɔ́, é ɖó dandan bɔ yi ná bɛ́ yi ní ya. Mi ka mɛ mɔ kú, mɛ mɔ kú ɔ́, é kú nyɛ tɔn. Yɛ tɔn ná wá ɖo yɔdo lɔ jí nɛ ya. Kabǐ ma mɔ dɔn mɔ dɔn ganjí. Mɛ kú ɔ́ sín yɛ jɛ́n ɖo nɔ bló ná wɛ abǐ? Dandan mɛ kɛ mi ná bɛ́ yi ní ya. Yě ka bɛ́ ní ó ɖo agbɔ́tɛ́ ní ɖ'é mɛ. Ɛ cɛ ɖo ye. Xo mi ya, mi ya, ok. Mi ɖe ɖe mi da bló gbɔn ɔ́. Mi nɔ mi ɖe bló amisa. Ɖó lǐndɔn wɛ ɖó besoin ɖě ɔ́ tɔn. Mi nɔ ylɔ́ nǔ tɔn lɛ́ɛ. Bɔ mi ná hɛn nǔkɔ lɛ́ɛ wá. Mɛ towe nyí matíntɔ́ yi. Ɖo amisa dɔn mɛ nɛ́. Nyɛ tɔn nɛ. É ma nyí yɔdo lɔ mɛ ǎ mɔ. Ée o mi tɛ ɖo jɔ. Bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔkɔ yětɔn lɛ́ɛ nɔ xa yɛhwe ná. Mɔ flín. Bɔ é fó fínɛ́. Mɛ e ka kú ɔ́, mǐ xa gbɛ́ ɖɔ ní ma bló yɔdo tɔn ɖó ǎ, yǎ xɔ atɔn. Ma bló fínɛ́ ɖó. Amɔ̌ è ma zé nǔ dó ɖó vodún ná bó ɖo nǔ byɔ́ wɛ o. Bó ɖo alɔ zun dó ta n'i wɛ. Yě ná mɔ ani dlɔ́ ɖo énɛ́. Ɖó mi ɖɔ mi mɔ kú lɔ é nya nɛ́. Agbada kɛlɛ. Agbada kɛlɛ ṣe tó yɛ ma. Lǐndɔn kpó fínɛ́. Lǐndɔn é ma lɛ́ kpo ɖo yɔdo ɔ́ kɔn nɛ́. Abǐ lɛ́ kpo ɖo yɔdo ɔ́ mɛ wɛ a? Bó ná lɛ́ asi xwé ɖɔ yěɖée nǔ e byɔ́ yěɖée ná lɛ́ asi wɛ a? Yě ná sa ɖɛ dó agbaza mɛ lɔ tɔn tata kpowun nɛ́ ma gbɛɖɛ ka bɛ nukɔn. Nǔ ɖe jɛ cimetière ɔ́, nǔ sukpɔ́. Amɔ̌ azǐta lɛ́ɛ ɖésú wɛ yě lɛ́ zé cimetière dó ɖo azěva jí ná. Nyɛ kanbyɔ́ mɛ nɔ kpá mɛ lɛ́ɛ, gardien lɛ́ɛ. Kanbyɔ́ kpɔ́n yi 18 ans. Bó wɛ nɔ jɛ mɛ lɛ́ɛ nɔ fɔ́n zǎn mɛ fí. Nǔgbó jɛ́n wɛ jí. Bɔ é ɖɔ nǔgbó wɛ. Bɔ un lɛ́ kanbyɔ́ Glexwé ɔ́, é xwe 5 ɖíe ɖɔ mɔ̌. Có gbɛtɔ́ ka cí te bo yi kúxwé énɛ́ ɔ́, bó gba tɔn bó zé gbɛtɔ́ sín ta có é má mɔ mɛɖé nɛ́. A se xó ɖɔ mi ɖɔ ɛ? Mǐ ní jó nǔ e to fí lɛ́ɛ ɖɔ tɔn, bó ɖó bó yi xó jɔ xó ɔ́ jí. Espérance ɔ́, mɛ ɖé è ɖɔ jí Abraham ɖɔ jí ɖó, émí é ɖó espérance contre toute espérance. É ɖó nǔ nukún. Bó kún sɔ́ ɖó nukún ɖěbǔ ɖo fí ó. Abraham, tɔ́gbó mǐtɔn Abraham ɔ́. Romains 4 wɛ ɖɔ mɔ̌, 15. Din ɔ́, nǔ e nɔ jɛ, nǔ e nɔ jɛ, nǔ e ɖɔ mɛ kúkú gɔn e nɔ jɛ, nǔ e ɖo ale din ɔ́, mǐ jɛ sin azé énɛ́ bó dɔn xó. Nyɛ ɔ́, géomètre ce, mɛ wá gɔ̌n ce, é yi azǎn 3 mɔ̌. Bɔ é nɔ zán kpɔ́n é ylɔ́ mì. Azǎn 3 gɔ́ wɛ un ɖo atrɔkɔ jí fínɛ́ jɛ bɔ un se, allô, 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 ylɔ́ mì ɖo numéro gblɛlɛ ɖé jí, ylɔ́ mì ɖe. Ylɔ́ mì ɖo numéro ce jí. Bɔ un ka kpɔ́n tɛnmɛ ɖěbǔ ɖo fínɛ́ ǎ. Terrain wɛ, un wá jɛ terrain ɔ́. Un wá ylɔ́ ɛ, ɖěe un ylɔ́ ɛ ɔ́, é sɔ́ zé ǎ. Káká yɔkpɔ́ ɖokpó wá zé. Yɔkpɔ́ zé mɔ ná. Comme a ɖɔ ylɔ́ mì din bɔ yɔkpɔ́ lɛ́ zé ǎ. Tlóló mɛ ɖěvo é wá zé nú nɔ yětɔn. Bɔ ɖɔ géomètre lo, géomètre wɛ é. Bɔ é ɖɔ géomètre kún sɔ́ ɖe ó. Sín hwenu bɔ é jí kú sín azǎn 3 ɖíe. Bɔ é ka ylɔ́ mi kpódó alǒkan ɖěvo kpó lí ylɔ́ mi ɖo alǒkan. Ylɔ́ mi ɖo numéro jí. A kɔn wá yi. Nǔ wlíwlí lɛ́ɛ ɔ́, mi jɛ ka sɔ́ bó ní vlɔ́ lɛ́ɛ ǎ. É wɛ mǐ ná dó ɖi xɛsi ná, é wɛ mǐ ná zé din ma dó ɖɔ xó ná. Nǔ e mǐ ná dó ɖɔ xó ná, Jezu wɛ fɔ́n sín kú ɔ́. Bɔ nú a gosín fí káká, wa ɖagbe gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Wa ɖagbe ɖo fí, ɖó nǔɖiɖi, ɖó è ɖɔ mɛ ɖé ɖó nǔɖiɖi mɛ ɔ́. Nú Jezu wá bó ján dó agba nú mi ǎ mɛ. Jean 3:17 wɛ ɖɔ mɔ̌. Amɔ̌ émí wá bɔ gbɛ ɔ́, é ná mɔ hwlɛngán ɖo nǔkɔ mitɔn sín ta mɛ. Ényí hwɛsú a ma yi zun fán nǔkɔ énɛ́ ɔ́ ǎ, hwɛsú ko dó agba nú hwɛɖée. Hǔn ɖěe mɛ e ɖo fí din bɔ jɛ fí din, bɔ mǐ zé nǔ dó alɔkpa ɖé jí, bɔ mɛ jɛ fínɛ́ bó bɛ́ nǔ jé jí bó zé vú ɖé ɔ́, é ko se xó ɔ́ ǎ. Nú è tábu jí kpowun wɛ nyí xó ɔ́ ǎ. Nú yi bɛ́ foló dó nǔ jí ɔ́ wɛ nyí nǔ ɔ́ jí ǎ. É ma nyí xó lɔ gba. Nú dɔ́ yɔdo ɔ́ jí ɔ́ nyí xó ɔ́ ǎ. Bɔ xó tɛ́ ɖi wa xó lɔ? Nɛ̌ ná ba yi ɖo do mɔ nǔɖiɖi mɛ bó ní kú lɔ tɔn? Mɛ bó ní kú lɔ un ɖo se gbe tɔn ɖo nya. Mɛ e kú wɛ lɛ́ ɖó nukún ɖé bɔ é hɛn ná lɛ́ ase gbe tɔn fínɛ́ ǎ, nɛ̌ nǔ wɛ nyí? Mɛ ná se gbe tɔn mɔ. Job 7:10-11 ɖɔ jí ɖó mɛ kú kún sɔ́ ná xwé gbe ó. É kún ka sɔ́ ná xwé tɔn gbe ó. É ka lɛ́ ɖa nǔ ɖo fí ɖé bɔ é wá ɖu ǎ mɛ. Bɔ kancícá ɖětɛ́ gbɛtɔ́ e kpo ɖo gbɛ ɔ́? É ná. Bɔ mí gɔ se mɛ lɛ́ɛ ɖɔ mɛ mɔ ní kú lɔ. Yě ma nya yě ɖó nú ɛgbɛ ma yě ɖó mí mɛ yě ma. Sɛni mɔ mí ɖó yě ɖɔ yě ɖe. Mɛ ɖé kú ɔ́. Mɛ mɔ ní kú lɔ. Nú mi ɖɔ jí ɖó, nú mi ɖɔ jí ɖó lǐndɔn kún nɔ kú ó. Awo ɖɔ mɔ̌ nú mi a? Lǐndɔn nɔ kú ǎ. Din ɔ́, Din ɔ́, fí ɖětɛ́ xweyǐgbe? Fí e mɛ kpó wlí alɔ tɔn o. Ali ɖě wlí ɔ́, ali ɖě wlí ɔ́, ée bǐ dɛ́ kplé fí din ɔ́, hwɛ ma wlí ali énɛ́ ɔ́ ǎ. A nǎ tunwun Mawu tíndo mɛ hwenu. Ɖěe timáti ɔ́ gɔ́, é kɔ din, bó ɖo gbǎnjɔ din ɔ́, yá wǔ ba Mawu towe mɔ. Bó nɔ ɖiɖi nú mɛ ma se xó ɖěbǔ ǎ, mɛ nɔ gbɛ ǎ. Ɖě ɔ́, Ecclésiaste 4:2, é ɖɔ é mɔ gbɛtɔ́ ɖo kútó mɛ, bɔ gbɛtɔ́ nyɔ́ hú gǎn mɛ ɖě gbɛ fí ɔ́. Mɛ ɖé a mɔ din, gbɛtɔ́ a mɔ te lɔ gěgé kú. Gbɛtɔ́ tí mɔ nɔ kú te wɛ nɔ bló su wɛ mɔ nɔ kú. Mɛ ɖé a mɔ bǐ nɔ ma gbɛ nɛ́. Mi nɔ fi din, gbɛtɔ́ kú ta, gbɛtɔ́ kú tɔn, kú kɛ́ɖɛ́ mɛ. É nɔ kú atri, é nɔ kú gǎn, é nɔ kú sé. Ényí é yá byɔ́ dlɔ̌ mɛ, é nɔ kú dlɔ̌ mɔ̌. Dlɔ̌ énɛ́ sɔ́ nyí dlɔ̌ ɖě ɖɔ mǐ ɖe ɔ́ ǎ. Ó ná kanbyɔ́ mi ɖɔ bɔ kancícá e tɛ́ ɖo gbɛtɔ́ e ɖo gbɛ ɔ́ kpódó mɛ e ɖo kú ɔ́ kpán tɛ́ntin, kancícá tɛ́ ɖo? Mɛ ɖé kú ɔ́, mɛ ɖé mɛ gbɛ gosín mɛ ɖɔ mɛ énɛ́ kú. Mɛ gbɛ gosín mɛ. Lǐn tɔn jó agbaza. Mɛ mɔ gbigbɔ tɔn cí. Gbigbɔ tɔn cí ɔ́. Hwɛ din ɔ́ ɖě hwɛ gbɛ din ɔ́, gbigbɔ towe kpo ɖo te din. Zǎn ko kú dó ya. Amɔ̌ mɛ ɖě kú ɔ́, azɔ̌ tɔn vɔ. Azɔ̌ tɔn vɔ. Amɔ̌ ɖě mi ɖo examen bló wɛ, é ko fínɛ́ wɛ pé ɔ́ bɔ è nɔ bɛ́ nǔ ɔ́, awlǎn kpó mafɔ́n kpó wɛ è nǎ zé ɔ́. Mɔ̌ wɛ ɖe ɔ́ nɛ́. Mɛ gbɛtɔ́ ɖě te bǐ ɔ́, gǎn ɖokpó gǎn ɖo mǐ mɛ bǐ wú, bó sísɛ́ wɛ. Ɖó Jɔ̌bu 14:5. É ɖɔ jɛ mɛ ɖó é fixé wɛ. É ko wlán jí azǎn lě gbe ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́ ná dó sá gbe n'i gbe ǎ. É bɔ ní é fixé wɛ azǎn dó sá gbe n'i gbe ǎ. Hǔn nú è ma sán dó sá fínɛ́ ǎ. Hwɛ ka tunwun gbe ɖě ɖe ɔ́ ǎ. Azǎn ɖokpó xwé ɔ́, gǎn xwé ɔ́, ée janvier ɔ́ bɛ bǐ nɔ ɖɔ yé kpɔ́n jijɛ jí ɔ́, kpɔ́n jijɛ jí axwé ɔ́ hwiwe kpo wɛ. Ɖó bɔ kancícá tɛ́ mǐ ɖó bɔ égbé din ɔ́, è ɖɔ lé un jɛ mɛkúgɔ́ hɛn ná ɖɔ xó n'i bɔ é hɛn ná se xó ce, abǐ wě kancícá tɛ́ mǐ nyí kpókpó tɛ́ntin. Tout d'abord, é nɔ yi sɛ́nɔ sín ali ǎ. Amɔ̌ fí e mǐ ɖe fí din ɔ́, é nɔ yi, mǐ mɔ bɔ Kosímɛ nɔ yi bónú. Bó nɔ ylɔ́ mɛ e kú ɔ́, ganjí bó nɔ kan nǔ byɔ́. Bó nɔ kan nǔ byɔ́. Ganjí. É ɖo Bíblu mɛ hǔn, nǔ ɖě ma hɛn Bíblu ɔ́ mɛ nɛ́. Bɔ Samuel, é yi bónú, le 1 Samuel 28. É yi ɔ́, bó yi kan nǔ byɔ́. Ɖó é hu hwɛ ɔ́, é gbɔn prophète lɛ́ɛ sɔ́ ɖo xó ɖěbǔ ɖɔ n'i ǎ, Mawu tín ɖ'é mɛ ɔ́. É wɛ é sɔ́ nǔ alɔkpa ɖé, bó sɔ́ zé togán xwlɛ́ ǎ, bó yi kan nǔ byɔ́. É kan nǔ byɔ́ fínɛ́ ɔ́, bó ná nyǐkɔ Samuel tɔn, Sawul ɔ́ nɛ́. Bɔ è ylɔ́ nyǐkɔ Samuel tɔn ɔ́, Samuel tɔn ɖě tɔn tín tɔn lě ɔ́, nǎwe bɛ́ cá xo. Ɖó nǔ gěgé gbá ɖo fínɛ́, ayǐkúngban dán wǔ ɖo fínɛ́. Bɔ nǎwe é tɔn lě ɔ́, nǎwe bɛ́ cá xo. Ɖɔ mɛ̌ sín nyǐkɔ a zě nú mì? Bɔ Samuel jɛ mɛ̌ a mɔ? Bɔ é ɖɔ émí mɔ yɛhwe. É ɖɔ mɔ̌ ɖɔ ye mɔ yɛhwe. Émí mɔ yɛhwe. Bɔ mɛ ɔ́, é nyí mɛxó tawun bɔ atán tɔn ɔ́, é gɔ́ bó clé bó clé bó dó awu lě. Fínɛ́ wɛ é yá tunwun jí ɖó Samuel wɛ. Bɔ Samuel ɔ́ kɛ nu bɔ jí ɖó nɛ̌ gbɔn wɛ é ɖo tagba dó mì a jí. Énɛ́ yi sɛ́nɔ sín ali ǎ. Nǔ e ɖó é ko gblé ɖo Mawu sí cóbó wá ɖo fínɛ́. Ényí ɖɔ nǔɖé bɔ mɛ kúkú din ɔ́, nɛ̌ kan xó byɔ́ mɛ kúkú ɔ́, é yi sɛ́nɔ sín ali ǎ. Hwɛ mɛ ɖé te lě ɔ́, gbɛtɔ́ aziza nyí gbɛtɔ́. Atɔn ɖokpó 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 atɔn mɛ jɛ́n gbɛtɔ́ sín. Lǐn tɔn agbasa gbigbɔ. Donc, é bɛ nú mɛ nɔ se yɛhwe xó ganjí bó tunwun Mawu tɔn ɔ́, étɛ́ wɛ ɖe ba é ma kan byɔ́ mɛ kúkú? Mɛ kúkú ɔ́, é ka jǎ kan byɔ́, étɛ́ se gbé a ja mɛ kú sín nu? É wɛ hǔn yě mɛ e ɖɔ lé, mɛ e kú ɔ́ é kú bɔ xó fó wɛ ɔ́, hǔn yědɛɛ lɛ́ɛ din ɔ́, nǔ ɖokpó ɔ́ nyí ɖé nɛ́ o. É ɖɔ mɛ kúkú. Mɛ e kú ɔ́ é kú bɔ é fó wɛ. É kú, é kú bɔ é xó é kú bɔ é dɔn nǔ ɖe. Mɛ ɖɔ mɔ̌, nǔ ɖe kún sɔ́ ɖe ó. Mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ n'i. Mɛ wo, nɛ̌ a ɖɔ mɔ̌ gbɔn? Yě ma tunwun ǎ. Yě sú ɖɔ mɛ kú, nɛ̌ nɔ kú wɛ nɔ vɔ gbɔn? Wěma e tɛ́ wlán wɛ jí ɖo mɛ kú din ɔ́? Mi ɖɔ xó din bó ɖɔ lé kancícá ɖě kún sɔ́ ɖo mɛ e ɖo gbɛ ɔ́ kpó mɛ e kú ɔ́ kpó tɛ́ntin o. Mɛ ɖě gbɛ wɛ kú. Mɛ ɖě gbɛ wɛ yí gbigbɔ kpɔ́n bɔ è ylɔ́ é ɖě ba fún kpó ɔ́, é ba gbɛ kpó ɔ́, é ɖɔ é kú. Bɔ mǐ lɛ́ jɛ lǐn tɔn kú nɔ kú o. Gbé ani dó lɔ yé yé ani dó lɔ nya. Jɔmɛ nɔ ya. Yé bó mi lɛ bó lɔ kpɔ́n é ɖe ya. Xó tɛ́ wútu é ɖa wɛ yi wɔ ɖe. Ɖó xó tí. Lǐn tɔn nú lǐn tɔn ɖě kú ɔ́, gbɛtɔ́ ɖě kú lě ɔ́, nú é bló azǎn 40 nú kú ɔ́, é ɖó ná ɖidó wɛ. É bló azǎn 40 nú kú lě ɔ́. Ma ɖidó fí ɖe. É ná ɖidó wɛ. É ɖó ná ɖidó wɛ. Nú é ma ɖidó ǎ bó kú ali kpákpá, problème ɖe. Fítɛ́ é ná yi? Fí e kú ɖu é ba, fítɛ́ é ná yi? Fítɛ́ gosín? Mɛ fítɛ́ gosín wá fí a? Mɛ ɖé sɛ́ dó ayǐkúngban jí fí hǔn. Mɛ ɖěbǔ wá ɖi sa ayǐkúngban jí fí a? É nɔ ya Mawu ɖe ya, ɖó Mawu sɛ́ mi dó ayǐkúngban jí ma. Ɖě sɛ́ dó fí ɔ́, ganxó ayǐ ɖó gbe. Ɖě ganxó ɔ́ é ná ɖó gbe ɔ́, Mɔ̌sa ɖo yɛ bá gbe ɖó wɛ bɔ gbɛtɔ́ jɛ wá sɔ Jezu wá o, bó tɔn vǐ tɔn lɛ́ɛ gbé o. Mɛ ɖě kú énɛ́ ɔ́, bɔ é jɛ ɖó fítɛ́ yi? Mǐ nɔ jɛ ɖó mɛ ɖě ná tɔn kú tomɛ, mɛ ná tɔn gbɛ tomɛ, mɛ ná tɔn dě tɔn dě tɔn. Nǔɖé jɛ́n jɛ ká bɔ é jɛ ɖó yě ní ylɔ́ mɛ lěhunkɔtɔn énɛ́ lɛ́ɛ, mɛ e kú lɛ́ɛ, bó xa yɛhwe nú yě o. Ça ne va pas. Mais nǔ e ɖo mɛ e kú ɔ́, é ná kú dlɔ̌ o. Ganjí. Kabi? Bɔ mɛ ɖě a kú bɔ yá dlɔ̌ tɔn kú, é ma sɔ́ ɖo ɖagbe jí nɛ́. É sɔ́ ɖo ɖagbe jí ǎ. Hǔn nǔ e nɔ jɛ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ ma kú bó wá yi flú ó. Ma kú bó ɖo nukún amǐsa ɔ́ lɔ ó. Ma kú bónú ma flú ó. Bɔ yě ná wa ce, yě bló títɔn mɛ ɔ́. Kancíca ɖe ɖo gbɛtɔ́ kpódó mɛ kú ɔ́ kpó tɛ́ntin ɔ́, Mawu wɛ tɛ́ntin mǐtɔn. Bɔ din ɔ́ ɖěe a ɖo fí ɔ́, a ko nyí hwɛ kpó kú kpó yi yɛ o. Nú a ɖe afɔ élɔ́ ɔ́, é nɔ ɖɔ kú, ali élɔ́ nɔ ɖɔ gbɛ. Afia, afia, é nɔ kú gbɛ, kú gbɛ, kú gbɛ. Ényí bɛ tɔn yí lɔ. Ényí ɖɔ kú ɖé nú a ma hu mɛ ǎ, hwɛ kpó kú kpó yi yɛ o. Nú a ɖe afɔ élɔ́ ɔ́, é nɔ ɖɔ kú, é nɔ ɖɔ gbɛ, é nɔ ɖɔ kú, kú, gbɛ, gbɛ, kú gbɛ, kú gbɛ, kú gbɛ. Ahun wɛ kú gbɛ, kú gbɛ. É ɖɔ é ɖe. Ɖó mi ɖó jɔgbenu wɛ o. Mi ko gbenu kú có wɛ o. Gayi. Kabi? Ɛn ma nyí ɖɔ kú ɔ́, nǔɖévo wɛ nɛ́. Mǐ ko yi gbe nú kú ɔ́, bɔ gbɛtɔ́ e jɔ bǐ ɖó ná gbɔn ali énɛ́ ɔ́. Mɛ e kú énɛ́ ko nyí tɛgbɛ sín nǔ. Kú wegɔ́ ɔ́ gbɛ́ mǐ ɖe. Ɛn, kú ɖětɛ́ ka nyí wegɔ́? Wegɔ́ lǐn tó ná ji zo, yǎn sí bɛ́ dó, é yá ná bɛ́ nǔ lɛ́ɛ bǐ wú. Yǎn bɛ́ nǔ e ɖɔ mǐ ɖe din bɔ mɛ ɖé gbɔn jɔxɔ mɛ, mɛ ɖé gbɔn jɔxɔ mɛ. Awǒvi ɖo te wú. Awǒvi nɔ dó ta nǔ énɛ́ mɛ wú. Nú a kpɔ́n Éphésiens 6 ɔ́, a nǎ mɔ awǒvi ɖo fínɛ́, awǒvi lɛ́ɛ fínɛ́ wú. Bɔ é ɖɔ jí nɔ mǐ ná lutter xá wú. Awǒvi ɔ́ sín nǔ wɛ mǐ ná gbɛ́. Hǔn é gǎn xɔ ná bɛ́ nǔ énɛ́ bǐ ma dó zo. Bɔ hwenɛ́nu ɔ́, nǔ e è ko dó gɛlɛgɛlɛ nú è ma tún kan yi ǎ, è nǎ bɛ́ nǔ énɛ́ bǐ ma dó zo. Bɔ gbɛ sín anu mɔ̌ ǎ, Mawu bló gbɛtɔ́ dó mɔ̌ jí ǎ. Énɛ́. Bɔ o dɔ gbɛ kpó te mɔ̌. Ényí nɛ̌ dédé ɔ́, mǐ ná zé mɛ kúkú nú we nú mɛ bó ní nya jɔ dó mɛ tɔn lɛ́ɛ jí lɛ́ɛ. Un dó ná ɖo sɛn sa dó lɛ́ɛ ɔ́, un dó ná ɖo vivɔ bɛ́ yi ɖe ɔ́, gbé nu ɖagbɔ bɛ́ yi wiwa ya, abǐ nu yɛ́ bɛ́ yi dó yi wa. Kabǐ ɖe mɔ mi adi mɛ lɔ é kpali mi jó mi jó dó gɔ ɛ gbɛnu. Ɖó azǎn kpégbé azǎn ná sɛ kpɔ lɔ. Ɖó gbɛtɔ́ nɔ gɔtɔ́ mɛ kpɔ. Mɛ mɔ ná yɛ sɛn, mɛ mɔ ná yɛ ɖi bɔ un bɛ́ ɔ́ jɔ bɔ mɛ lɛ́ɛ dó wa abǐ kpɔ ní. Ganjí. Bɔ sɛnsatɔ́ lɛ́ɛ, yě mɛ sɛnsatɔ́ lɛ́ɛ ná sa sɛn. Yě mɛ nɔ sa fúlúwa lɛ́ɛ, yě ná sa fúlúwa. Mɛ ná sa zogbɛ́ntín lɛ́ɛ ná sa zogbɛ́ntín. Nú ɖagbe abǐ. Kléwún. Mɛ mɛ tɔn nɔ vɛ́ nú mɛ o. Mɛ mɛ tɔn nɔ vɛ́ nú mɛ. Nú mɛ ma tɛ ɖi mɛ dó fí din bɔ é ɖo fí din bɔ ali ná gbɔn fí ma gbɔn jǐ tɔn ɔ́. Amɔ̌ é nu ɖo nǔ mɛ o. Yɔdo ɔ́ gěgé tíin bɔ è gba o. É má yɔdo lɛ́ɛ bǐ è gba dɔn nɛ́. Yɔdo ɖě yě mɛ ganjí bó tɛ́ lɛ̌ bɔ yě mɔ ali dó tló gba. Hǔn yɔdo mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ sín yɔdo ɔ́, ée mǐ nɔ jó dó káá bɔ é ná bló xwe ɖokpó có wɛ nɔ yi kɔn lɔ ɔ́, é nyí ɖagbe ǎ. Nú a jɛ Glexwé din ɖo Vazéxo fínɛ́. É vɛ́ jɛ Vazéxo ǎ. Fí Glexwé fí e mɛɖaxó Ajoví sín nɛ fínɛ́. PK14 ɖɔ mi lɛ́ɛ. Kúxwé ɖokpó fínɛ́. Kúxwé ɖokpó. Kúxwé ɖě yovo lɛ́ɛ ɔ́, ɖi yovo lɛ́ɛ dó fínɛ́. Yovo ɖě nɔ to fí lɛ́ɛ ɔ́, nú a ma ɖokpó jɛ ayǐ ɔ́, è zé kponɔ lɛ́ɛ dó fínɛ́ bɔ è nɔ zé sin. Amɔ̌ è kwíji ǎ. Mǐ lɛ́ɛ tɔn nɔ wú zunkan, bó nɔ wú dě tɔn, bɔ è nɔ wá gbɛjá hu ɖé mɛ ɖo acú hu ɖé mɛ. Xɔ gblí bǐ è nɔ hu. Ee nɛ. Fí ɖě è zé mɛ mǐtɔn sín agbaza dó ɔ́, mǐ nɔ wlí bo ná. Fí ɖě è zé mɛ mǐtɔn sín agbaza dó, mǐ wlí bo ná. Mi ka yi wlí bo ná lɔ. Din ɔ́, kó lɛ okɔ nɛ ayi. Fí e mǐ zé mɛ mǐtɔn sín agbaza dó ɔ́, mǐ ná bló ɖó. Étɛ́ mɛ é sín ahúzú kɔ, é sín ahú ɖěbǔ. Agbaza un zé tɔ́ ce sín agbaza dó fínɛ́. Bɔ gbɛtɔ́ tíin bɔ é kplá asi tɔn, é nɔ wlí asi tɔn wlí bónú é tɔn ganjí o. Bɔ éyɛ́ tɛ tunwun fí e ɖi tɔ́ tɔn dó lɔ ɔ́ ǎ. Ɖó gběgbé ɖé e ɖo mɛ ɖi ɔ́, gbɛtɔ́ gěgé nɔ nɔ te ǎ mɛ. Yě nɔ ɖo enveloppe ce, enveloppe ce. Bɔ mi sú dɔ, un ján yí jǒnɔ ce lɛ́ɛ, jǒnɔ ce lɛ́ɛ. Jǒnɔ ce lɛ́ɛ ye ko enveloppe ce ye. Din ɔ́, éyɛ́ ba fí e ná ɖi tɔ́ tɔn dó ɔ́ ká má mɔ nɛ́. É mɔ ka cɔ zǎn wa. É bɛ́ ɖɔ ná é ɖó kwɛ tɔn hwlɛn. Ganjí. Tó ɖó yi mɔ. Bɔ é sɔ́ ɖó nukún fí e ɖi tɔ́ tɔn dó wa. Din ɔ́ é ka yi xɔ fínɛ́ ɖě kpɔ́n gbeɖé ǎ. É ka yi fínɛ́ ɖě kpɔ́n gbeɖé ǎ. Din ɔ́ asi tɔn ka ɖɔ émí émí bló. É da asi din ɔ́, asi tɔn tɔn ɖo ganjí. Wě yi bó ba étɔn ka yi mɔmɔ có azǎn wa nɛ́. É mɔ asi tɔn tɔ́ tɔn. Tɔ́ é gbɔ cí fínɛ́, bó bɛ́ fleur tɔn dó fínɛ́. É nyí ɖagbe ǎ. Fí ɖě zé tɔ́ ce dó ɔ́, fí e zé nɔ ce dó ɔ́, nǎ bló fí, mɛ sán sá sin bǐ dó. É sa satɛ dó akadó ná, é ko hwɛ ɖi ǎ. Amɔ̌ è ma zé dó ɖó vodún ná. Gbɔn ní xwíyɔ́. Mɔ ná xyɔ́. È ma zé vodún ná. Mɛ gbɛtɔ́ gěgé mɔ ylɔ́ mɛ ylɔ́ nɔví tɔn ɖěvo sín nyǐkɔ ɖo yɛ ɔ́ jí hǔn. Ganjí ma dó wǎn dó nɔví. Mɔ é nɔ dó wǎn dó mɛ. É wǒ ná jɛ fínɛ́ bó wá yi ɖo nǔ ɖěvo bló ɖé kɔn fínɛ́ o. É o, un ɖó tɛn nú tɔ́ ce fí. Tɔ́ ce ɔ́, é hɛn mì káká wǎn ɖé có wá bɔ tɔ́ ce ɔ́ ɖíe ká fí. Ní sún ablóɖó, un ɖó hɔn tɔn ablóɖó. Ee nɛ. O Ajímɔ kú ɖe nǔ go. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Jǒnɔ tɔn mǐ yi ma, Mawuxóɖɔtɔ́ révérend suprême évangéliste pasteur Alɔmakpé. Saosi Raymond. Révérend. Vénérable. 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 Révérend ma wa wa. Révérend gǎn ɖaxó. Mi ná wa, mi ná wɛ jí fɛ. Mi ná wɛ jí fɛ. Lo dɛdɛ dɛdɛ nɛ. Mi ná wɛ jí fɛ. Vénérable suprême évangéliste. Jǒnɔ tɔn mǐ yi. Gǎn mǐtɔn cɛ́jú kpɛví ɖé ján. Gǎn ko. É kpo. Xó tɛ́ mi ɖó bó ná ɖɔ sɛ́ dó. Xó kléwún tɛ́ mi ɖó, xó tɛ́ mi ná ɖɔ sɛ́ dó. Azǎn égbé tɔn. Azǎn égbé tɔn. Kpódó azǎn wɛ ɖó ná bɛ́ zɛ̌ngbó ɖó égbé dédé. É bɛ́ yɛhwe lɛ́ɛ sín gbe mǐ ɖo ɖiɖɔ. É sɔ́ nyí mɛ kúkú lɛ́ɛ tɔn. Mɛ kúkú lɛ́ɛ tɔn gbe. Wǎn kléwún tɛ́ mi ɖó ná nyi sɛ́ dó mɛ yɛhwe lɛ́ɛ kpódó togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn kpó. Ná zán kɛ mɔ sɔ́ te lɔ. Un dó gbe nú yě mɛ e lita bo zé azǎn lɛ́ɛ ɖó te lɛ́ɛ. Bó ka dó gbe nú togán mǐtɔn lɛ́ɛ. Ɖěe è nɔ chômer, ɖ'ayǐ è nɔ chômer ǎ. È nɔ chômer ǎ, bɔ è ká kɔn ká bɔ è nɔ chômer ɔ́, ɖɔ mɛ bǐ ní flín mɛ tɔn ɔ́. Ali ɖagbe nú ná kún yě jí. Azɔ̌xwé élɔ́, é wá ylɔ́ mǐ, bɔ mǐ wá fí gǎn xlɔ́ mɛ din ɔ́. Ɖó hwe ɖé radio nɔ se gbe mitɔn ɖe, bɔ nɔ se mi. Nɔ se mi wɛ se radio, gbe ɖo radio, bɔ nɔ se mi. Bɔ nɔ wá télé nɔ mi ba ya mɔ mi ǎ. Bɔ tɔn wá jɛ mi mɔ jɛ télé. Bɔ nɔ mɛ ɖe é diɔ, má tɔn gbe ɖokpó diɔ ná kpó mi kpó ɖe. Nyɛ mɔ mi kpɔ́n ǎ, mi lɔ mi kpɔ́n ǎ. Lě e nɔ mɔ Jezu gbɔn jɛ́n ko nɛ́. É ná vǐvɛ́ nɔ ya mi wɛ, ayi mi wɛ. Bǎ gbɔn wěma mɛ xa ɖe, bǎ mɔ gbe ɖokpó le. Ee nɛ. Má ná dó mi ɖésú. Mi lɛ mi lɛ sɛn ɖe nɔ. Ɔ jɔn ɖe fi ɔn nyi sɛn ɖe a. N ko nyi sɛn o. Má ná gba lɔ. Ní sɛ, ní sɛ, ní sɛ. Eyɔ, Ajímɔ kúrò nǔgbó, gan e xo nabí e ná mǐ é ɔ́, gan e xo. Gǎn xo gbe mì ná dó ná mɛkpɔ́ntɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ xó mɔ mì ɖɔ nɛ́, ɖó yɛhwe lɛ́ɛ ɖó é nyí ɖɔ azǎn lɛ́ɛ jí ɔ́, mì ɖó ná zé ta, mì ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ hézéhézé. Sɛ́n mɔ mì mɔ nukúnnú nɔ gbɔn ɔ́, é yi nɛ́, bɔ mì dó yi mɛɖaxó lɔ sín jǒnɔ, bɔ mì mɔ nukúnnú jɛ mɛ titewungbe sɛ́n mɔ é jɛ yɛ ɖo mɛ tɔn tíin, ma mɔ dǒ ná xó ɖěvo ɖé lɛ́ɛ wá, bɔ mi ka mɔ dǒ ná yi kpo. Égbé tɔn ɔ́, è ma ɖo gǎn mɛ agbɔn yɛ kanlin gbɛ́ mɛ dó gbe ná mɛ mɔ ní ɖó yɛhwe lɛ́ɛ jí we ɖu lɛ́ɛ bǐ. Ɖo gǎn Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi dó gbe tɔn ná mì titewungbe, mi dó gbe ná mɛ mɔ ní yɛhwe mɔ ní ɖó hɛn ní hɛn ɖɛ́ wɛ, yɛhwe mɔ ɖó hɛn jɛ lɛ́ɛ bǐ a ma dó gbe ná ya yi. Yě mɛ ko nyí, yě mɛ ko nyí matíntɔ́ ɖo tɔ́ ce hɛnnu lɛ́ɛ, tɔ́ ce ɖésú ko nyí matíntɔ́. Dɛ bɛ matíntɔ́. Lɔtɔ́ ma bɔ wa nú wa. Dɛ ní wɔ ma bɔ wa nú wa. Lě xo lě afɔ tɛ́nwegɔ́ tɔn ɖokpó ko nyí matíntɔ́, yɛ lɔ gbɔn fí bó flín azǎn mɔ̌kɔtɔn ɖɔ lé, o lɔ tó mɛ ní fa ni. Atanbují e jí ni a. Amɔ kun jɛ. Atanbují lɔ yɔ tó tɔn. Mɛ ń sɔ mɛ kúkú lɛ́ɛ tɔn ɖe a. Lɔ bɛ yi o grand apa lɔ tɔn jí. Ɖo Suaba. Ɖo fi dɛ. Sojanwe Suaba, commune Suaba. Sin ɔ́ jí a. Kú le nu kpó agbaji ɖo. Magbɛ nɛ. Ata ɖo nɔ nɛ sɔn jí. Ayi bɛ tɛ ni ayi. Bɛ nyɔ lé sin. Hɛn lɛ bi yɛ bɛ tɛ jí ɖo fɔlɔ lɛ ní ba yi. Mo tó flin. Mo eye gbɔn nɛ. Mi gbɛ ka dògbà mɛ bí kpata. Mɛ ɖé ma bɛ ada alɔ lɔ. Égbé azǎn wɛ nyɔ nyangɔ abɛ yi. Ɖo mɛ mítɔn mɔ ní kú ɖo hɛn tɔn ɖo hɛn tɔn lɛ jí. Ayi nɛ sɛnu mɔ jɛ ɖo dó flin ye. Ɖo pase ma gbɛdé lɔ mlɔmlɔ. Mɛ ɖé ní ma flin nɔ wa. É ɖó é ɖó ná flin mɛ é ɖó ná flin. Bó ná byɔ́ fífá mi sa nú ye. Bɔ yǐ dó tó ìtura mɔ fífá bɔ hweɖénu yě ná mɔ hlɔ̌nhlɔ́n. Bó ná dó lɛ́ fún ahwan. Ɖo fínɛ́. Ɖo fínɛ́. Bɔ é nɔ tɔn bléblé. É nɔ tɔn bléblé ɖo bló bléblé. É nɔ tɔn bléblé bló. É ná jɛ na mi. É ná jɛ na mi. O égbé tɔn ma ɖó ná hu gan ní wa. O Martin tɔ yi sɛ élɔ́ ní nɔ mɔ lɔ yɔ jí dó bɔ yi zɔn mi dó kpɔn nú mi tɔn ganjí dó wa nú Fiacre Voitan é ba yi mi ɖo titewungbe sɛnu mɔ jɛ bɔ Didier Guédou ɔ́ é ma ba yi gbe lɔ ɖo sɔni gɔ yi zɔn tó mi dó se gbe mi lɛ tɔn o ganjí sɛnu mɔ é jɛ ɖo kpɔ. O Ariane Agbo yi lɛ nɔ xɔlɔ mɛ fɔn, Ariane Agbo, Pierre Fɔnyikɛn, Barthélemy Dangbe yi lɛ zɔn tó mi dó kabi na ni. Ganjí ɔ́ sɔn Modeste Hunlekpɔnjí ɔ́ sɔn bɛ mɔ mi kpɔ́n ɖo Twitter kpódó Facebook kpó jí. Ná bɛ kɔn o YouTube jí nɛ ya, Facebook jí nɛ ya, Twitter jí nɛ ya, réseau internet lɛ bǐ ɔ́ mi mɔ mi kpɔn gbangban en direct. Sɛn ɖi mɔ é jɛ ɖu mi adugbe tɔn ami. Mi dó gbe ná o mɛɖaxó mítɔn Danjinu o Jérôme. Jérôme. Akpó mɛɖaxó Dɔnklama Balo. Balo kò yẹrẹ ní amọ̀dé yà yìí. Mi dó gbe. Loris Freddy. Náyé ní kúdò wé. O dàbọ̀ Loris. Dàbọ̀ bí. Kú dó xwe zɛ mɔ jɛ ɖo tagba pegi, mi kú dó xwe gbangban. Mi dó gbe ná mɛ mɔ ní kú hɛn mitɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá ɖo anyi kpo ɖɔ mlɔmlɔ yɛ wlɔ mɛ agu titewungbe tɛn mɔ é jɛ ɖo égbé tɔn, é ma ɖó ní ná hú gán wa. Ényí ɖɔ Mawu ɖo mi fɔ́n káká jɛ sáti égbé ɔ́, mi gɔ ali lɛ́ɛ kpan nukɔn, mi nɔ zun sɛ́ nu mɔ é jɛ ɖo.